Me a lenguu el tutau el mo er a rokui el chad. A mereng a sulel a Dios el kirel a techall el sebeched el mo dmak el ngar er a tekingel a Dios. Chelecha el tutau e kede mo muchel er a subeled, e soak el mo olisechakl er sel ngar er a buk er a Nehemiah, er a chapter 8, Nehemiah er a eai el klou el bliongel. E ak mo try el cover er a telkib er a Nehemiah er a chapter 8 el mo er a chapter 9 er chelecha el tutau. A uchei er a domuchel er chelecha el tutau e ng soak el mereng a sulel a Dios el kirel tia el techall el sebeched el mo dmak el oeak a Facebook Live. Dirrek el tiang a ko ta el kulisechakl el mo er a di kingall, el betok a kingall. E diak a rechad, ng di kumerang el kmo se te ngar er ngii a rechad el omes er chelecha el tutau er tia el osisechakl. E a dirrek el soak el ouchais er kemiu a remember a ikelesia el kmo se ak melatk er kemiu er a nglunguuch. E ak miss er kemiu el obengkek el ngar tia el ikelesia er kid. Ng di kuldanges er a Dios e ng sebechel el oeak tia kid e ng sebechel el kuk ngar er a blimiu e ngar er a klauchad el obengkek el oeak tia kid el Facebook Live. Me a le kululuuch el odersii tia el temed el mo er a Dios. E a bo kmerek el meluluuch e ng ngar er ngii a ua el chelitakl el Nathaniel me a Belas a mo choiteklii er a uchei er a domuchel er tia el ongdibel er kid. Ka doluluuch. Rubak el Dios, aki mereng a sulem el kirel chelecha el tutau. Kmal mesaul e Rubak el ng, although e ng betok a tekoi el diak kim understand el kirel a tia el coronavirus el merael er a beluulechad el rokir. Ki di ungil medengei, Rubak, el kmo se kau a medengei a rokui el tekoi. Kau a Dios er a elii, e Dios er chelechang, e Dios er a klukuk, e diak omengodech. Ke dirk orreked er a beluulechad el ngar er a cheruel a chimam. Ke mengetikaik er a klengar er kemam e sustain er kemam er a bek el sils. A uchul me ng sebecham, Rubak, el ngar tia el chelecha el tutau, e dirrek el sebecham, Rubak, el dirk melemolem a klengar er kemam, aki medengei, Rubak, el kmo se aki kiei el ngar er a chelsel a ulekerreuim me a klubechubereng er kau. Ki tokubets, Rubak, el odersii tia el kekedeb el taem er kemam a omes a tekingem el dmak. Olengit el kmo se a chedaol er kau bo lolisechakl er kemam e bo lengai a uldesuam me a rengmam el eko bereked er kau. E bo lsebechel, Rubak, el kemam a rokui el Dios er kau, bo lsebecham, Rubak, el ua ika kid el taem e a osengam el mengai el kmal mo bliochel el bereked er kau. E bo lsebecham, Rubak, el dirrek el ouchais er tia el ungil chais el mo er a rokui el chad el tirke el dirkak el bo er ngii a ngar el omelatk er tir. Bo lsebechir el otuil a klaumerang er tir el eko er kau. Aika a ulungelam, aki olengit el ngar er a ngklel a Ngelekem el Jesus Kristus Osobelam. Amen. is played, you suffered in my place. You bore the wrath reserved for me. Now all I know is grace. Hallelujah. All I have is Christ. Hallelujah. Jesus is my life. Now, Lord, I would be yours alone and live so all might see the strength to follow your commands could never come from me. Father, use my ransomed life in any way you choose, and let my song forever be my only boast is you. Hallelujah. All I have is Christ. Hallelujah. Jesus is my life. Hallelujah. All I have is Christ. Hallelujah. Jesus is my life. Mereng a sulel a Dios el kirel a Belas me a Nathaniel el kirel sel kmal ungil chitakl, te lmuut el mo chiteklii a one el chitakl er a after a kulisechakl. Me a kulengit a lsekum e ng ngar er ngii a bebil er kemiu, e mo miis a bebil er kemiu el mo er sel Nehemiah er a chapter 8, a page er ngii a 671 er a tekoi er a Belau. Nehemiah er a chapter 8 er a 671 er a tekoi er a Belau. E ng soak el mo chemuiu a bebil el tekoi er a chelsel er a uchei er a bo domes er tia el subeled. Me ak mo chemuiu e ng kmo uase a bo olengeuid el buil er a rechad er a Israel, e a rechad er a Israel a mo er ngii a delengcheklir er a belurir. Me a kot el kebesengil isei el buil, e te rokui el mlo kldibel er a Jerusalem er sel klou el mekesekesel a sisebal er a ralm me a ngklel, el ralm me a ngklel. Me te ulengit er a Esra el prist el chelimosk er a llach er a ikel lebilsang a Israel a Rubak el oeak a Moses, me ng mlo menguiu a babier er a llach. Me a Esra a milenguiu el mo er sel kldibel er ngii a rechad el sechal me a redil me a rengalek el mla mo sebechir el omtab a tekoi. Me ng mlo chemau a medal a mekesekesel a sisebal, e milenguiu a llach er a dirk tutau el mo lmuut er a sueleb. Me te rokui el mle blak a rengrir el orrenges. Soak el skip el mo er sel verse 9. E sel verse 9 a kmo uase me a rechad er se er a rorrenges aike el ongeriil a llach, e ng kmal mlo uedikel a rengrir me te lilangel. Me sei a Nehemaia, me a Esra, me a rechad er a klebliil er a Levi el tirke el milsaod a llach, a dilu er a rechad el kmo, tia sils er a chedaol el kirel a Rubak el Dios er kemiu. Ng diak el kiriu el lemangel el mekngit a rengmiu me a lechub e mlangel. Ngar er aika el bades el kulenguiu, e a Esra a mlo menguiu a chedaol el tekingel a Dios el mo er a rengalek er Israel. A rechad er Israel a mla mo er ngii a betok el rak el diak el ngar er a ongdibel, diak el dak el ngar er a ongdibel el orrenges a tekingel a Dios. Ngar tiang e tia a ketengir el mo kldibel el buai el dmak el ngar er a beluu er a Jerusalem el orrenges a tekingel a Dios. Se er a ledengchokl er a tutau el mo sueleb el orrenges aika el tekingel a Dios, e a Biblia a ouchais er kid el kmo ka se te kmal mlo uedikel a rengrir er a kngterir el ngar er medal a Dios. Ka mo lebedebek er tia, tiang el okoltal tirka el chad er Israel a mo omes a klengar er tir el ngar er a loltirakl aika el tekingel a Dios. Te mlo medengei el kmo ka se a omerellir el ngar er medal a Dios a diak loduir a rengul a Dios. Le sel verse 9 e ng subeded el kmo ka se me a rechad er se er a lerrenges aike el ongeriil a llach, e ng kmal mlo uedikel a rengrir me te lilangel. Ngera me te lilangel? Te lilangel el kirel a kngterir el ngar er medal a Dios, le tia a ketengir el mo omes aika el kngterir el ngar er medal a Dios. A ker el kora mera el uldesuek sel kulatk er aika el bades a kmo ka se ng mekerang a chad e oberius el mo cheroid er a tekingel a Dios. Ng mekerang a chad e uai a bo lecheroid er a tekingel a Dios. Ak melebedebek el kmo ka se a chad a oberius el mo cheroid er a tekingel a Dios el omuchel er sel, lomuchel er a mekekerei el steps, ng omuchel er a mekekerei el tekoi. Ng diak el di el kiul el mo cheroid er a tekingel a Dios, ng omuchel er a mekekerei el tekoi. Ak melebedebek el kmo ka se a rechad er Israel a locha ulemuchel el mo cheroid er a tekingel a Dios er se er a bo lak lorrenges aika el tekingel a Dios, se er a bo lak el ngar er a ongdibel. Te mlo mengoit a ongdibel, le te mlo mechesang er a ureor me a omilil, me a dirrek el di telengtengil a delengchokl. E dirrek el ta er a uchul me te locha mlo cheroid er a tekingel a Dios, e se er a bo lsibai el mo blebaol el ngar er a beluu er a Egypt. Ng mlo diak a techellir el mo dmak e mesuub a tekingel a Dios. Te dirrek el locha mlo mesuub aike el blekerdelir a rechad el ble el kiei el meliuekl er tir. A kora melatk er kid a rechad er a Belau el ngar tia el beluu er a Guam. A ngar er ngii aike el blekerdelir a rechad er tia el beluu el betok er kid a mla mo ngmai me ng uai a leblekerdeled, siukang er kid. A bo dousekol a sports er ker e ng kirel ngar er ngii a kora kall, ngar er ngii a kirel kora ngar er ngii a ilumel, ng kirel ngak a sel kulekoi a ilumel, e ng diak kulekoi a ilumel el ralm me a Gatorade, ng ngodech el ilumel. E tiang a ua el mlak el blekerdeled, e chelechang mla mo blekerdeled. Ak melekoi er tia el kmo ka se ng kmal sebeched el mesang tia kid el blekeradel er a delongeled er chelecha el taem. A tekingel a Dios me a osiik er a Dios a mla merael el mo diak el blekerdelir a rechad. Mla mo diak el tekoi el rechad a osiik er chelecha el taem. A rechad a mla mo osiik a tekoi el kirel a kerruul me a kirel a di duil a rengrir. E mla ngmai el mo ngar er a uchei er a losiik er a Dios. Kede, a rechad a mla mo kongei el oureor el chengelakl er a ikel el temir, e bai kongei el chemoit a tekingel a Dios, e sorir el osiik a ureor el te melatk er a delengcheklir el ngar er a uchei er a ikel losiik er a tekingel a Dios. Ak melatk er sel bades el ngar er a, el Paulus a mengelechel er kid el ngar er a Rom er a chapter 12 er a verse 1 me a 2, e ak medengei el kmo ka se tiang a kmal familiar el bades el mo er a rokui el chad, ng di ng soak el lmuut el mo omuiu a ikel tekoi er a chelsel e ng E ng kmal ungil el uleklatk el kirel a klengar er kid a roumerang er a Dios, e sel verse 1 er a Rom er a chapter 12 er a verse 1 el mo er a 2 e ng kmo uasei, me a le uaisei a kulengit er kemiu el odam er ngak el okiu a klechubechub er a Dios. Me modars a klengar er kemiu el tonget el kirel a omesiungel a Dios me a duil a rengul. Tia kid a mera el rolel omengull el meluruch er a Dios el kiriu el odersii. Lak di molatk er a blekerdelel a tekoi er tia el beluulechad. E bai bsang a techellel a Dios me lomekbeches a rengmiu el ngodech a blekerdeliu. E sei kid e kom mo medengelii a rengul a Dios el kmo ngera ungil, ngera oduir a rengul, ngera kmal cherrungel el ungil. Ngar er aika el bades e a Paulus a mengelechel er kid el kmo uasei, ng diak longelechel er kid el kmo uasei modars a klengar er kemiu el kirel a tamtereng me a duil a rengmiu el ngar tia el beluulechad. Ng diak omuchel el kmo uasei modars a klengar er kemiu el tonget el kirel omesiungel a Dios me a duil a rengul a Dios. E sel ta er a omengelechel el ngar tiang a kmo uasei, lak di mo oltirakl er a blekerdelel a tekoi er tia el beluulechad. Ngera ikel tekoi er tia el beluulechad el bla dengai el mo oltirakl el ngar er a klengar er kid? Ngera ikel ua ia el culture me a lechub e ng norm er chelecha el klengar, er chelecha el klechad, el bla dengai el mo oukerbai er a klengar er kid el ngar er uchei er a tekingel a Dios a lekerbai er a klengar er kid? Sei a rudam a bertelel a kmes el deleuill el obengkel a Dios a mesuub a tekingel a Dios e orrenges a tekingel a Dios. Sei a bertelel a kmes el deleuill el obengkel a Dios. E tiang a involve a personal choice. Kau me ngak a kired el melilt el kmo uasei, a tekingel a Dios me a osiik er a Dios a mo priority er a klengar er ngak. E tiang a kirel a dersta me a dersta er kid el melilt el kirel. Ak melatk el kirel a tekingel a Dios el mo er a Josua, ngar er a buk er a Josua. E tia sel taem el Josua a mla mad a Moses, e a Rubak el Dios a ua ia longelechel er a Josua a msang a beches el ngerachel el mo oungerachel er a rengalek er Israel el mo soiseb er a telbiil el beluu. E aika kid a tekoi el Rubak el Dios a milengelechel er a Josua er a uchei er a bo longtikaik er a rengalek er Israel, el kmo er tir, el kmo er ngii el kmo uasei, Josua er a kot el klou el bliongel er a verse 8, el kmo uasei, ng kmal diak el kirem el obes er a babier er a llach. Ng kirem el mesuub er ngii er a llomes me a klebesei, e kerekikl el oltaut er a klengar er kau er a bek el tekoi el llechukl er a chelsel. Isei ng di mo ungil besul aike el rokui el moruul. Ngar tia el omengelechel er a Rubak el Dios el mo er a Josua. E ng mla mesa Josua tia el tokubets el ngerachel el mo oungerachel er a rengalek er Israel. E omeklatk er ngii el kmo uasei, Josua, a mo uchul a success er kau, a mo uchul e kau a mo sebechem el mo mesisiich e mo ungil leader er a beluu er a Israel, e mo ngetikaik er a redak. A lsekum kau a diak mobes a llechukl e mesuub er a llomes me a klebesei. Ngar tiang a Rubak a mengelechel er a Josua me losuub aika el tekingel a Dios er a llomes me a klebesei. E diak di losuub el merekong. Ng kmo er ngii el kmo uasei ng kmal kirem el mo oltaut a rokui el tekoi el ngar er a tekoi er a llach, ngar er a tekingel a Dios. Ak melatk aika el tekoi el kmo uasei a rengalek er Israel a mlo cheroid er a Dios, le mlo diak lorrenges a tekingel a Dios. A tekingel a Dios a mlo diak le priority er a life er tir. Ongeru el tekoi el soak el mo mesaod er ngii er chelecha el tutau a bo domes er ngii er sel chapter 9 er a buk er a Nehemia. A rechad er Israel er sel ledengchokl el chelelakl el orrenges aika el tekingel a Dios, e mlo er ngii a dubech er a klengar er tir sel lorrenges aika el tekingel a Dios, e sel verse 1 er a chapter 9, er a verse 1 el mo er a verse 3, e aika kid a tekoi. E a 24 el kebesengil osisiu el buil, e a rechad er Israel a mlo kldibel e orrenges, olsengerenger, e olecholt a kngtir a rengrir el kirel a kngterir. Te uluubail a bek, e milechebechab er a bderir, el olecholt a klengiterreng. Te rokui el mla meleakl er tir er a rechad er a ngodech el beluu. Te mlo dechor e olecholt a kngtil a klengit el tir me a ruchrir a mla remuul. Mle bekord edei el sikang el orrenges omenguiuel a llechul a Rubak el Dios er tir. E a ongingil el edei el sikang e te ulecholt a kngterir e mengull e meluluuch er a Dios. Se a rudam, se er a lengar sei a rengalek er Israel, e a Biblia a ouchais er kid el kmo uase ng edei el sikang el orrenges aika el tekingel a Dios. Me te mo dmak e orrenges aika el tekingel a Dios. E sel lorrenges aika el tekingel a Dios, e te mlo start el olisech a kngterir, el olecholt a kngterir el mo er a Dios. Ak melatk er tia el tekoi el kmo uase a mera el klausubes er a klengit a omuchel, begins, sel kau me ngak a mo omes a kngtid el ua Dios a lomes a kngtid. A le klou a ultutelel sel statement a mera el klausubes er a klengit a omuchel, sel kau me ngak a mo start el omes a kngtid el uai a Dios a lomes aika el mekngit el doruul. A rolel e kede mo omes a kngtid el ua Dios a lomes er ngii, sel lsekum kau me ngak a mesuub aika el tekingel a Dios. A tekingel a Dios a uai a teletelel a dirk el sel domes er ngii, e ng ocholt aike el ngar er ngii me a diak er a klengar er kid. Sel bo blak a rengum el omes er tia el tekingel a Dios, e a tekingel a Dios a kmeed el uai a dirk. Ng mo sebechel di ngii el oisech er a klengar er kau el kmo uase ngerang aike el ngar er a klengar er kau, e ngerang aike el diak el ngar er a klengar er kau. Me tia el olecholt a kngtid a mekedmokl sel lsekum kau a mes a kngtim el ngar er medal a Dios el diak lungil, e mo soam el omekbeches er a klengar er kau. Sei kid a rolel a dolecholt a kngtid. Ke mo start el omes aika el kngtim el diak lungil el ngar er medal a Dios, e mo ngar er ngii a reng er kau el soam el omekbeches a klengar er kau. Ak melatk er tia el tekoi e kmo uase a chad el olecholt a kngtid a ua teletelel tia kid a chad a mei er medal a Dios. E a lsekum ng ngar er ngii a uai a chelitechetum er a di oumulak, e ke mei er medal a Dios e kmo uase, Chedam el Dios, ngak a cheblad. Tia kid a chelitechetuk el ngar er medam. A lsekum a chelitechetum a outulechoid, e ke mei er medal a Dios el olecholt el kmo uase ngak a kmal tulechoid. Ak blechoel el mesaod a tekoi el diak el kirek el mesaod. E tiang a diak el melemalt er a ngar er medam me a kulengit a klausubes e obult er a kngtik. Ng ngar er ngii a bades el ngar er a kot el Johanes er a kot er a 4 el mo er a 10, e aika kid ngii el tekoi el bo kusaod. A Biblia a ngar er a kot el Johanes a kmo uase a lsekum kede kmo ng diak a kngtid, e ng di kid el mengeblad er kid, e diak a klemerang er a chelsed. Ng di dolecholt a kngtid e a Dios, ng di dolecholt a kngtid er a Dios, e ng diak loit a telbilel e melemalt. Me ng mo ousubes a kngtid e kikidid er a rokui el mekngit el omerelled. A lsekum kede kmo ng dirkak de bo er a klengit, e ng ua derellii a Dios el mo bulak, e a tekingel a diak el ngar er a chelsed. Ngar er aika el bades e ng mesaod el kmo uase sel dolecholt a kngtid er a Dios, e ng diak loit a telbilel e melemalt. Me ng mo ousubes a kngtid e kikidid er a rokui el mekngit el omerelled. Te ngar er ngii a rechad el omais el ngar er a ongdibel, e diak el merael el sebechel el mengodech a klengar er tir, le ng diak lomes a klengar er tir el oltirakl er a tekingel a Dios. Oi, alta te orrenges a tekingel a Dios, te sebechir el orrenges a tekingel a Dios, ng di ng diak a reng er tir el omes a klengar er tir el oltirakl er a tekingel a Dios. Kede bai mo mesterir el kmo uase te kmal sebechir el kmal mereched el mes a ikel chelitechetir a rebebil er a rechad. Me te sebechir el dmang a rebebil er a rechad el kmo uase ngike el chad a kmal blechoel el melekoi er a rechad. Ngike el chad a kmal blechoel el olengeng er a rechad. E ng diak lodengei el kmo uasei aika kid el osisiu el tekoi el omes er a rechad el meruul a kmal loruul er a klengar er ngii. A Biblia a subedid el kmo ng diak el sebeched el mo subes er a kngtid a lak dolecholt a kngtid, a lak bo domes a kngtid el osisiu el uaisei el Dios a omes er ngii el kmo uasei tia el doruul er ngii a mekngit. A rechad er a Israel a diak di lulecholt a kngterir er a Dios el merekong. Te millilt el obult er a mekngit el omerellir el omtok er a Dios. Te mlo medengei el kmo uasei aika el ki moruul a diak el melemalt el ngar er a Dios, e ulengit a klausubes er ngii e merekong e obult er a kngterir el mo diak loruul aika kid el osisiu el omeruul. A klausubes er a klengit a omuchel sel dolecholt a kngtid. E sel dolecholt a kngtid e ng soak el lmuut el smodii tia el kmo uasei sel molecholt a kngtid e ke admit, ke own your own sin. Ke stop el make a excuse. Ke stop el omart er a klengit. Ke come clean el kirel a kngtim. Ke mei er a medal a Dios e kmo uasei Rubak, ng diak a ngodech el blame er ngii el kirel aika el mekngit el omerellek. Ngak, e a mlo er a klengit el omtok er kau. Tia a teletelel a dolecholt a kngtid. Me tia el tekoi er a klausubes a omuchel sel molecholt a kngtim, e mecherrungel sel lebo er ngii a mera el bultereng. Sel kulekoi er ngii a kmo uasei ng diak di el enough el mo ocholt a kngtim el ngar er a medal a Dios el merekong. Ng omuchel er sei, ke ocholt a kngtim, e merekong e kirel mecherrungel sel mo bult er a kngtim, e bo moltirakl er a Dios. Aike el dolekoi el ngar er a ngered a kirel me chemolt er a omerelled. Ng diak di dolekoi er a tekoi el ngar er a ngered el kmo uasei ng ouchul a rengud er a kngtid e diak el ocholt er a blekerdeled. Ak melatk er a bades el ngar er a buk er a Lukas er a 3 el klou el beongel. E a Rubak el Jesus a mengedecheduch er a verse 7 el mo er a verse 9, e ng soak el mo aika el tekoi el kmo uasei te kmal betok a rechad, te kmal betok el chad a mlo er a Johanes el mo metecholb. Me ng dilu er tir el kmo, kom kora charm. Ng techa dilu er kemiu el kmo ng sebechiu el chemiis er sel merekung el kerrekerilel a Dios? Mo otii olechotel el kmo kom mla obult er a kldmiu. E lak mkautekoi el kmo kom ngelekel a Abraham. Ak subedemiu el kmo a Dios a sebechel el remuul aika el bad el mo ngelekel a Abraham. A otilech a kldmokl el omuchel a kerrekar er a ollemelel. Me a bek el kerrekar el diak lourodech a ungil rodech a mo medebes e obidokl er a chelsel a ngau. Sel lolekoi er ngii el ngar tiang a Johanes el mo er tirka el chad el ulemes er ngii el melecholb er a rechad e merekong e te remurt el mei el ngalek er Israel el mei el kot el mo melecholb, mo metecholb. E a Johanes a melekoi er tir el kmo uasei ng techa dilu er kemiu el kmo uasei ng sebechiu el chemiis er a cheldecheduch er a Dios, le kemiu el mei metecholb. Kemiu el mei el ko melecholb er kemiu. Mo bult er a kngtmiu. Mo bult er a kngtmiu, e bo el mera el chemolt aike el ngar er a klengar er kemiu, el oeak aike el ko mo oumerang. A nglunguchir a rechad er Israel el mo er a Dios a sebeched el mes el ngar er a buk er a Nehemia. Tir a bo lorrenges aika el tekingel a Dios, e te mlo ouedikel a rengrir, me te mlo meluluuch el mo er a Dios el olecholt a kngterir. E soak el mo chemuiu aika el tekoi el kede mesuub er tia el buk er a Nehemia. Ngar sel chapter 9 er a verse, Nehemia chapter 9 er a verse 6 el mo er a 17. Ng telkib el kemanget aika el bades, e ng di ng soak el mo chemuiu, le ng soak omrenges aike el nglunguchir a rechad er a Israel el mo er a Rubak el Dios er sel olecholt a kngterir. Sel verse 6, e kmo uasei, e solang, me te milluluuch er tia el nglunguuch el kmo, ng kau e Rubak, a di kau el tang a Rubak. Ke milebii a eanged me aike el btuch er a melidiul. Ke milebii a chutem me a daob me a bek el tekoi er a chelsel. A rokui el outeleil a kau a uchul. A klisiich er a eanged a osus e mengull er kau. Rubak el Dios, ng kau a ngiltii a Abraham, el chilteklii el otobedii er a Ur er a Babilonia. Ke ngildechii a ngklel el mo Abraham. Ke miltik er ngii el blak a rengur er kau, me ke rirellii a telbiil el obengkel. Ke tilbir el mo msa a beluu er a Kanaan, el belurir a re Hittite, me a re Amorite, me a re Perizzite, me a re Jebusite, me a re Girgasite, el ngii el beluu a bo lekiei er ngii a ruldidellel a rsechel. Kultutii a telbilem e le ke bekelatl. Ke milsterir a ruchelam, ke milsterir a ruchelam a lecharm el ngar er a Ekipten, e rirenges ongterir el kirel a ngeso er a lengar er a bekerkard el daob. Ke riruul a meklou el ongasireng el tekoi el omtok er a Farao me a re officer er ngii el chad er a belual. E le ke mle medengei el kmo te ulemekcharm er a rechedam. Isei e ng mlo merael a chisem, me ng dirk uaisei el mei er chelechang, ke rirellii a rael er a daob el kirir a rechedam. E cheltiklterir er ngii el di medirt. E tirke el ultoil er tir a omulsors er tir er a dmolech el daob el ua bad er a rrabs er a meringel daob. Ke milengitikaik er tir er a rellomes el oba eabed, e a leklebesei e kulemekllomes er a rolir el oba ngau. Ke mla er a eanged el me metengel er a rois er a Sinai, e milengedecheduch er a rechedam er isei, e milsterir a ungil llach me a diak rektel el osisechakl. Kulsisechekleterir el mo mengedaol er a ulengull el sils er kau el ulekiu a mesiungem el Moses, e ke milsterir a llechum. E se er a bo lsengerenger, e ke milsterir a blauang er a eanged me a ralm er a rois obilsterir, e se er a bo lemeched a rengrir. Ke dilu er tir me te mo nguu ngii el beluu el mtilbir el omesterir. E ng di ruchelam a di merael el mo mekedidai e medecherecher a rengrir. E ulekor el orrenges a tekingem. Te ulekor el orrenges me te ulebes a rokui el mriruul. Te ulebes a ikel ongasireng el tekoi el mriruul. Ng kldidiul a rengrir a uchul me te mililt er a remengeteklir el mo oluut er tir el mo er a klsibai er a Ekipten. Aikakid a ikel tekoi el soak el chemuiu el nglunguchil a rengalek er Israel. Ngar er tia el nglunguchil a rengalek er Israel e te omuchel el oldanges er a Dios el kirel a ikel Dios a riruul el mo er a rengalek er Israel, e se er a loltobed er tir er a klsibai er a beluu er a Ekipten. Te omuchel el kmo a se Rubak, kemam a uchul me aki ngar tiang, kau a ultobed er kemam er a beluu er a Ekipten. E milengitikaik er kemam er a ikel rokui el ki blo er ngii, kau a uchul me kemam el me lmuut er tia el telbiil el beluu. A ta er a mle kngterir a rechad er Israel, te mle blechoel el kekeng a ikel klengeltengat er a Dios, e sel bo lungil a rokui el tekoi er a klengar er tir, e te mo start el mengoit er a Dios me a llechul a Dios. Sel lsekum te mo ungil beserir, e te mo start el mengoit er a Dios. A Dios a mle ngar er ngii a klisichel me a llemeltel el olekngemed er tir el rokui, le ng kngterir a uchul. Ng di Rubak el Dios a dimlak lolekngemed er tir, le ng klubechub er ngii a uchul. Kede mesa sei er a verse 17, sel second el part er a verse 17, sel blo kmerek el menguiu er ngii, kede omuchel er ngii el mereu, e ng kmo ka se verse, el mei er a verse 20, ng kmo ka se, ng di kau e Dios a ousubes a klengit. Kemuir a klubechub me a bltikerreng, e meoud el ngmasech a rengum. Ng klou a klubechub er kau, me ng dimlak mechititerir. Te rirellii a bleob el chelid el teletelel a ngelekel a kerebou, e melekoi el kmo ng chelid el ultobed er tir er a Ekipten. Te merael lulultuub er kau e Rubak. Ng di dimlak mechititerir er sel ked, e le ng klou el klubechuberreng er kau a uchul. Ng dimlak mchiridiis sel iabed me a lechub e ng sel ngau el ulecholt er a rael er tir er a llomes me a klebesei. Ng klungiolel a rengum a uchul me ke silbedeterir er a bo loruul. Ke luumekar tir er a mana e milsterir a imelir el ralm. Me ng ngar er aika el bades e ng subedid el kmo sei a Rubak el Dios a mle sebechel el mengoit er tir. Mle sebechel el olekngemed er tir er a beluu er a medidriik el beluu. Ng di ng klubechub er a Dios. E a rengalek er Israel a ngar tiang el olecholt a kngterir el mo er a Dios el kmo sei, aika kid a ki meruul, a ki dirrek el milebii a ngelekel a kerbou. E kmo sei ngka kid ngike el uleltobed er kemam er a Egipten. Te ulultuub er a Dios. E mle sebechel a Dios el olekngemed er tir. Ng di a Dios a mle chubechub el Dios. Ng uleba klubechuberreng el kirel a rengalek er Israel. E sel dolatk er tiang e rudam, me ng ngasireng a klubechub er a Dios. Kid me chelecha el taem me kede kiei el ngar er a chelsel a klubechub er a Dios. A uchul me sebeched el outeliil, e sebeched el melemolem a klengar er kid e ng ngar er ngii a delengchekled. Chelecha el tutau e kom ngar er aike el delengchekliu. A uchul me ng ngar er ngii aike el rokui el ungil el ngar er ngii er kemiu. Lak mobes e rudam el kmo sei kid a kiei el ngar er a chelsel a klubechub er a Dios. Mo er a rengalek er Israel, aike el ko a rak el ngar er a ked, a Dios a ulemekerreu er tir. Sel verse 21 el mo er a verse 25 a kmal bleketakl el ouchais er sel verse 21 a kmo sei aike el ko el rak el ngar er a ked, e ke milsterir a rokui el ousbech. A bilir a dimlak bo lemechut, me a ocherir a dimlak bo loburk. Ke ngilusuterir el ngmai a beluu er a beluu me a renged. El beluu er a el kaiueochel ngii me a belurir. Te ngiluu a beluu er a Hesbon el ulengedereder er ngii a Sihon, me a beluu er a Basan el bla el king er ngii a Og. Ke milsterir a rubtois el ngerekir el sechal el ua a ildisel a btuch er a eanged. E kongei er tir me te mo mesisiich er a mekemad e kiei er ngii el beluu el mtirbir el mo er a ruchelir el kmo ke mo mesterir. Te ngiluu a beluu er a Kanaan el kau a mlo mesisiich er a mekemad. El kau a mlo mesisiich er a mekemad er a rechad el kiei er isei. Ke milsterir a rechedam a klisiich e meruul aike el sorir el mo er a rechad me a reking er a beluu er a Kanaan. A rechedam a ngilai a euat el beluu, me a kekeuii el chutem, me a blai el mui er a kerruul, me a kleokl el chido, me a kerrekar el olib, me a ourodech el kerrekar, me a sers er a bilong. Te bilngang aike el sorir a ildisel, me te mlo mekedelebuu, e mlo ungil a rengrir er aike el rokui el ungil el tekoi el bilsterir. Kede omes er tia kid el bades er a verse 21 el mo er a verse 25, e kede omes aike el tekoi el kmo uasei, over and over again, el kmo uasei, ke milsterir, ke milsterir, ke milsterir. A rokui el klungiaol el tir a ulab el ngar er sei kid el delengcheklir a result er a klubechuberreng er a Dios e ng milsterir. Di rengalek er Israel, se er a bo lungil a Dios el mo er tir el omekerreu er tir, e te kuk kobes er a Dios e mo er aike el sorir. E kede mesa se er a verse 26 el mo er a verse 30. Verse 26 el mo er a verse 30, e kmo uasei, ng di rechedam a ulemtok e orrenges mengoit er kau. Te mlo imikl er a llechum. Te milkodeterir a reprofet el milengelechel er tir, e dilu er tir el lmuut el obult el eko er kau. Te di mle blechoel el oltuub er kau. Te di mle blechoel el oltuub er a Dios. Me ke milechititerir a recherrouir, me te mo mesisiich er tir, el mengedereder er tir. Te mla er a chelebulir e omekedong e olengit er a ngeso er kau. Me ke mla er a eanged e orrenges er tir. Ke milsterir a remengeteklir el klou el klubechub er kau a uchul. Me te ulsebelterir er a recherrouir. Me se er a lluut el mo er ngii a budech, e te liluut el mo er a klengit. Me ke liluut el kongei me a recherrouir, me te mo mesisiich er tir. Ng di se er a louchel a rengrir el olengit er kau me molsobel er tir, e ke mla er a eanged e rongosterir. Me ke mle mekudem el olsobel er tir el klou el klubechuberreng er kau a uchul. Ke milengelechel er tir me lolengesenges a osisecheklem. Ng di kiul dediul a rengrir a uchul e te ultngakl a llechum. E ng di dolab a llechum e ng rael el mo er a klengar. Te ulekor el orrenges a tekingem, e le ng diak lomesiur, ng diak lemosiur a mederechel er a rengrir. Ng bek el rak el di mulebang a kloureng el mengelechel er tir. A reprofet er kau a milengedecheduch er tir, ng di rechedam a mle mechad, me isei e ke kilengei me a ngodech el beluu me ng mo mengedereder er tir. Ng di dirrek el klou el klubechuberreng er kau a uchul, me ng dimlak mechititerir me a lechub e mulekmedeterir. Kau a Dios el mui er a bltikerreng me a klechubechub. Kau a Dios el mui er a bltikerreng me a klechubechub. Kede mesa aika el blekerdirir a rengalek er Israel el over and over again, e te omeolekl a kngterir el uruul el oltubed er a Dios, e melekoi a kngtil a Dios sel bo lemesisiich e bo lungil beserir, e te mo start el omdasu el kmo ka se ng sebechir el ngar el ileakl er a ukeruul a Dios. Orrekil a tia kid el tekoi, tia kid el nglunguchir el mo er a Dios, e ng kmo ka se aika kid a mle blekerdelam, aika kid a mle blekerdelir a ruchelam, aki millemolem el orrenges mengoit er kau. E sel verse 31 a orrekil a kmo ka se kau a Dios er a bltikerreng, e Dios er a klechubechub, e kemam a mekngit el chad. Kemam a di serve aika el tekoi el mekngit el kim ngar er a chelsel. Ngar tiang e ng diak di lues aike el ungil el uruul el mekngit el omtok er a Dios, te dirrek el ngar tiang e mes a klungiolel a Dios, el Dios el bekokui el Dios, Dios el oba kloureng, Dios el chubechub. A ker el mer kid er chelecha el tutau el dongesimer tia el ongdibel er kid a kmo ka se ng oingerang e ke mla mer medal a Dios e olecholt a kngtil. Ng oingerang e kau a mla mer medal a Dios e instead er a omes a kngtil a ta er a rechad, me a lechub e ng chad el kmeed er kau e ke mla mer medal a Dios e kmo ka se Rubak, aika kid a bla ksir a ber el ngar er a klengar er ngak el diak el mungil el ngar er medam. Ng oingerang e ke mla olengit a klausubes el kirel a mekngit el uldesuem el kirel a bechim. A lechub e ng kirel a neighbor er kau. A lechub e ng kirel a coworker er kau. Ng oingerang e kau a mla mer e medal a Dios e kmo ka se aika el mekngit el uldasu el ngar er a renguk me a uldesuek a diak el melemalt. A lebebil er a taem e ng sebeched el ua de mecheblad er a klengar er kid. Le tang a bised el mer a ikelesia, me a lechub e ng ngerang ngklel el doruul er ngii el mo er a Dios, e kede mo omdasu el kmo ka se kede ungil el ngar er medal a Dios. Ng di lak bo dungil el merit er a klengar er kid el oltirakl er a tekingel a Dios, e ng sebeched el di kid el ua dongeblad er kid. Ak melatk er a cheldecheduch el Rubak el Dios a uluuchais er ngii el ngar er a buk er a Lukas. E ng diak a belkul mo omes el mo, ng sebechir el dorrenges er ngii, ng di ngar er a Lukas er a 17. E te mla er ngii a teru el chad el mo er a templo el mo meluluuch. A tang a Farisi, e a tang a chad er a omelael el tax. E aikakid a teletelel a nglunguichir. Verse 9, e kmo ka sei a Jesus a dirrek el milengedecheduch er a okosiu er tirka el chad el omdasu el kmo ka sei ng di tir el ungil me te metengel a osengir er a rebebil er a rechad. Ng dilu el kmo, a ta er a klebesei a reteru el chad a mlo er a templo el mo meluluuch. E a tang a mle Farisi, e a tang a mle chad er a omelael el tax. Ngika el Farisi a mle ileakl el dechor e meluluuch el kmo, ak mereng a sulem e Dios, le ng diak kumerob er a kloklir a rechad, e diak kungebirukel me a lechub el melai a renguk el ua rebebil er a rechad. Ak mereng a sulem e le ngak a diak kuai a ngike el chad er sei el chad el melai a tax. A ta el sandei a kulsengerenger er a eru el klebesei, e aike el soiseb er ngak a kumeskau a ongeltachel er ngii. E ng di ngike el chad el melai a tax a di lechor er a cheroid e dimlak lokisii a medal el bedul a eanged, e mirrusech er a uluul e dmu el kmo, Dios, bo mchebkak, e ak mekngit el chad. A Jesus a dilu el kmo, ak subedemiu el kmo, ng dimlak el ngike el Farisi, ng bai ngike el chad er a omelai el tax a mlo remei el melemalt er a ngar er a medal a Dios. E le ngike el di ngii el olengesechekl er ngii a mo monganget. E ngike el di ngii el olenganget er ngii a mo mongesechekl. Tia el tekoi el kirir tirka el teru el chad er a nglunguuch a kmal oisechii sel teletelel a chad el sebechel di ngii el mengeblad er ngii. Ngka el Farisi a di ngii el mei er a medal a Dios e olisech aike el kong ungil teng er ngii. E olisech aike el kong klungiolel. Ngka el melai a tax a dimlak lomes el bedul bab, mlo medengei aike el kngtil el ngar er a medal a Dios, e di mla er a ngar er a medal a Dios e kmo, se Rubak, bo mchebkak, e ak mekngit el chad. A Biblia a kmo uase, ngke kid el melai a tax a bai mlo subes a kngted. Sebeched el orrenges a tekingel a Dios, e diak de mera el omes a klengar er kid el oltirakl a tekingel a Dios. Sel lsekum ng mo habit er kid el meruul a uaisei el tekoi, e sei kid a klengar er kid a sebechel el merael el mo cheroid er a Dios, e diak dolechesuar. Le ng diak de mera el melebedebek a klengar er kid el oltirakl a tekingel a Dios. Diak kudengei el kmo uase ngera uchul me a Dios a kongei me tia el coronavirus a merael er a beluulechad el rokir. A kumdasu e ng most er a beluulechad er chelechang a mla mo ngar er ngii a rechad el infected er tia el virus. E ngak a diak kudengei el kmo uase ngera moktek er a Dios el kirel tiang. Alta ng ungil a dengai a bebil taem el dengar er a blid me a delengchekled, e lak domes er a rebebil er a rechad, e bai di kid el omes er kid. Di kid el omes er kid el oltirakl a tekingel a Dios. Kid a diak el sebeched el ngar el ileakl er a klechubechub er a Dios. A rengalek er Israel a milasem el ngar el ileakl er a klechubechub er a Dios, e every time el lolasem el oltngakl er a Dios, e a chelebuul a bo lsiseb er a chelsel, aike el chelebuul a mlo siseb er a chelsel el mo melai a osengir e bo lomes el bedul a Dios. Alta ng kired el di kid el omes a klengar er kid el oeak a tekingel a Dios, e mo mesuub el olecholt a kngtid el honest el ngar er a medal a Dios, e diak di dolecholt a kngtid el merekong, ng kired el obult er a kngtid. Soak el mo mengesimer er tia el ongdibel er kid el oba uan el bades el ngar er a Second Chronicle er a verse 7, a chapter 7 er a verse 14, e a uriul er tiang e kede mo meluluuch. E ng kmo uase a lsekum a rechedal el ongkiklii a ngklek a ngmai a rengrir el mei er eou, e meluluuch e osiik er ngak, e obult er a mekngit el blekerdelir, e sei kid e ak ngar er a eanged e mo orrenges er tir, me ak mo ousubes a kngterir e mo omekungil a belurir. Ngar tia el tekoi, ngar er ngii a bebil el tekoi. Number one, tia el tekoi a tekoi el kirel a rechad el oumerang er a Dios. Ng kmo uase a lsekum a rechedal el ongkiklii a ngklek a kot e te ngmai a rengrir el mei er eou, e meluluuch el osiik er ngak, e obult er a mekngit el blekerdelir, e sei kid e ngak a ngar er a eanged e mo orrenges er tir, me ak mo ousubes a kngterir e mo omekungil a belurir. Tia el tekoi er a rudam a tokubets el kirel a rechad el oumerang er a Dios. A lsekum a rechedal a Dios a mo ngmai a rengrir el mei er eou, e merekong e mo merael el osiik er a Dios, e mo merael el blak a rengrir el osiik er a Dios e meluluuch el mo er ngii, e obult er a mekngit el blekerdelir, e sei kid e a Dios a diak el cheroid el orrenges er kid. Ak ulengit el kmo a se mo lebedebek aika el tekoi. E bo litekii a last el chitakl er a ua Blas me a Nathaniel, e bo doluluuch el close er a ongdibel er kid. Dios a mera el diak a ngodech el di oltang. Ika oltang e Rubak a ngike el sebechem el mesebechakl er kemam, ika oltang a ngike el sebechem el ultuil er ngii. Ki oldanges er kau Rubak el kau a Dios er kemam. Olengit Rubak el kmo se mo mekerreu er a rengelekem, er a reker me a ker. Mo sebechakl er tir Rubak, e dirrek el mo sebechakl er a blimam el beluu er a Guam. Rubak me lak a betok er a chad a mo smecher, e bo lsebechir Rubak el tia el virus el bai merael el mo mad e lak lluut el effect er a rechad er Rubak. Ki meluluuch el kirel a re leaders er kemam, a remetikai er kemam, olengit el kmo se besterir a llomes-reng. Me a ruchei Rubak, ak meluluuch Rubak el kirel a rokui el chad el kmo se bo lsebechir a rokui el chad el ngar er aika kid el taem e ki bo momes el bedul kau. Le ng mera el di kau el tang a answer er a nger er aike el mondai er a klengar er kemam. Aika ki mo olengit er a ngklel a Ngelekem el Jesus Kristus el Obelam. Amen.